Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Bokajan Mondol Congress Committee atum pen Gaurav Gogoi MP aphan kangthum karni ajaimek dengpon. Jakhong niphai phli arni Deithor Chokihola, Deopani, Japralangso malom Congress Party aphan kekroi atum anparta Congress klembangphu bangphi do-an ove kimi ingtangkring opposition leader Gaurav Gogoi MP alangli aphan kangthum karni ajaimek mesen me-et pen pachunpon. Sonsi jaimek along Joyram Engleng, Bidya Sing Rongpi, Jagat Sing Ingti, Roton Ingti, Pratap Rongphar, Ashok Teron, Chatra Teron, anparta me man pen kedo kethe keding atum chetongdun. Adunthu alangli pen rat pen chethan chimum along lamthe kejaipon ateng ke kevangji 2026 MLA election ahut ke BJP aparty kerem par-e pratpo lapen apor der-o-elo pusi ningje tekang. Lasi ning theklong pen Congress kepangtangji aphan keklem kedam kachepaduk kenangsotlo pusi rat aphan than tekang. Anparta BJP atum ke private company asonsi kam keklem kedam kaiketa rat aphan kepamanghu asaisi keklem. Second class, third class contract do-an aphan ta pamorui. Anchot ta kalisi Orunodoi kelongver aban do-an atum aphan ta amen ingthan-etsi akimi registration aphan pachonpro ateng lahai ke women atum aphan kachongthui mate adukanghoi kalima. Lasi kevangji 2026 MLA election ke Karbi Anglong arat manghu hepin pen Congress aphan vote joksi pehaivek nangpo. Congress sorkar vanglote rat keduk kesung do-an ta nangpajokpo pusi lamchak pitika. সন্মানীয়ভাৱে বৰ্তমান চৰকাৰে কাম কৰিছে। এয়া হ'ল তেওঁলোকৰ জাতি মাটি ভেটি। আমাৰ খেতিয়কসকলক তেওঁলোকে শান্তিত এৰি নিদিয়ে। আমাৰ বিভিন্ন জনগোষ্ঠী, জনজাতি মানুহক তেওঁলোকে শান্তিত এৰি নিদিয়ে। মাত্ৰ তেওঁলোকৰ ক্ষমতাৰ প্ৰতি ইমান তেওঁলোকৰ অহংকাৰ আজি মূৰত সোমাই গৈছে। আৰু সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ ৰাজত্ব আমি শেষ কৰিম অহা বছৰ বিধানসভা নিৰ্বাচন। ইয়াৰ পিছতে আজি পুনৰ এটা ৰাজনৈতিক দল কংগ্ৰেছে 39 বিঘা, 3 বিঘা মাটি আমাৰ জয়ন্ত মল্ল বৰুৱা। এতিয়া দিছপুৰত ডাঙৰ মামা, ডাঙৰ মামী, প্ৰত্যেক জিলাৰ ভিতৰত মাটি বাগান কিনি দিয়ে। তো নিশ্চয় তেখেতৰ পৰা শিকি বেলেগ বেলেগ সৰু মামা মামী ওলাব। এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতো আমাৰ কাৰ্বি মামা মামী আছে। আজি তেওঁলোকেও আজি চাৰিওফালে কিমান আজি মাটি সম্পত্তি কৰিছে। দিছপুৰৰ মামা মামীয়ে ডাঙৰ five star resort বনাব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ মামা মামীয়ে ইটালিয়ান ঘৰ বনাব। আমি দেখিছোঁ দিছপুৰত আজি তেওঁলোকে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া প্ৰাইভেট লিমিটেড চলাই আছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত তুলিৰাম ৰংহাং প্ৰাইভেট লিমিটেড চলি আছে। 15 বছৰ মোৰ পিতৃ মুখ্যমন্ত্ৰী আছিল, বাগান, Italian resort, Italian villa, five star কৰা নাই। এইকেইটা এতিয়াহে দেখিছোঁ আৰু সেইকাৰণে ৰাইজে এতিয়া বিকল্প বিচাৰিছে। আপোনাৰ ভ্ৰমণত বিজেপিয়ে বিৰোধিতা কৰিছে, এই সন্দৰ্ভত কি ক'ব? তেওঁলোকৰ নিজৰ দলৰ কাম কৰি থাকিব, আমাৰ ক'বলগীয়া কি আছে? তেওঁলোকৰ দলৰ কাম কৰিব, আমাৰ দলৰ মানুহ আমাৰ দলৰ কামখিনি কৰিব। ভোটাৰ তালিকাত মানে আজিৰ তাৰিখত বিজেপি সংঘৰ ভিতৰত তেওঁলোকৰ এটা নতুন অংশীদাৰ হৈছে কেন্দ্ৰীয় নিৰ্বাচনী আয়োগ। কেন্দ্ৰীয় নিৰ্বাচনী আয়োগ আগতে নিৰপেক্ষ আছিল, কিন্তু আজি তেওঁলোকে মাত্ৰ বিজেপি দলৰ কথা ভাবে। তো সেইকাৰণে যে এই সংঘ, বিজেপি আৰএছএছৰ যে সংঘৰ নতুন অংশীদাৰ হৈ গৈছে কেন্দ্ৰীয় নিৰ্বাচনী আয়োগ। বৰ্তমান বিজেপি আৰএছএছৰ নেতৃত্ব ভাৰতৰ ভিতৰত লোকতান্ত্ৰিক নিৰ্বাচন নিবিচাৰে, ভাৰতৰ ভিতৰত গণতান্ত্ৰিক পৰিস্থিতি নিবিচাৰে, আমাৰ এটা নিৰপেক্ষ নিৰ্বাচন হোৱাটো তেওঁলোকে নিবিচাৰে। তেওঁলোকে সংবিধানটো শেষ কৰি গোটেই আমাৰ লোকতান্ত্ৰিক অধিকাৰবোৰ, বিভিন্ন জনগোষ্ঠী জনজাতিৰ অধিকাৰবোৰ কাঢ়ি লৈ তেওঁলোকে মাত্ৰ নিজৰ ফাঁচীবাদী ৰাজত্ব তেওঁলোকে চলাবলৈ বিচাৰিছে। তাত তুলিৰাম ৰংহাঙৰ বিৰুদ্ধে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কিয় নিমাত বুলি ভাবে? তুলিৰাম ৰংহাঙৰ বিৰুদ্ধে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা যে নিমাত তেওঁলোকে বাহিৰত একেলগে হলিডে কৰিবলৈ যায়, তেওঁলোকে হলিডে পাৰ্টনাৰ, কিয় তেওঁলোকৰ নিমাতটো থাকিবই। ভাষণ প্ৰসংগত কাৰ্বি আংলংখন এটিএম বুলি, এটিএম ব্যৱহাৰ কৰে বুলি। সাধাৰণতে আমি দোকানৰ ভিতৰত যে ATM চাওঁ, তাৰ পৰা মাত্ৰ পইচাহে ওলায়। কিন্তু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত এনেকুৱা এটা ATM সৃষ্টি কৰিছে, যি ATM বনাওঁতে তুলিৰাম ৰংহাঙো সহায় কৰিছে। এই কাৰ্বি আংলঙৰ ATMৰ পৰা চব পায়, মাটিও পায়, পাথৰো পায়, কয়লাও পায়, শিল পায়, বালি পায়, কাঠ পায়, ধন, অবৈধ ধন পায়। আৰু তাৰ বাবে কি হৈছে যে প্ৰাইভেট লিমিটেডৰ লাভ হৈছে। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা প্ৰাইভেট লিমিটেড, তুলিৰাম ৰংহাঙৰ প্ৰাইভেট লিমিটেড, দুয়োজনৰ পৰিয়ালৰ সদস্যসকল আজি শান্তিত আছে। Karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Mousumi Teronpi atum aphan kachikimo pon. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong along non malom aporpi pen sining alir kedam nangkok abangpi pulote Doctor Rublin Rongpipi lapen Mousumi Teronpi atum henlo. Laso ningduk along Phuloni ahavar penta kachikimo do. Lasonsi Phuloni Model Hospital asahem along karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Mousumi Teronpi atum apran kedamjui aputhak malomso apor kachikimo pon ajaimek kedengpo. Laso along kachikimo along kachetongdun lake Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni Branch pen maiphu Budho Sing Hanse, dun maiphu Bidor Sing Terang, kongchunbang Arun Ingti Kathar, dihin rimbang Prandhon Kro, Mirjeng Hanse, Dhrubo Bey, Sibo Bey lapen Ward Commissioner Babu Rongpi, Phuloni BJP Mondol President Pronason Rongphar, Phuloni LAMPS member Babu Hanse, Phuloni Karbi Cultural Society kongchunbang Raju Bey, Phuloni Model Hospital Managing Committee maiphu Mongol Hanse, Doctor Semsing Singnar, Langhin Ward Commissioner along arpu kedodun abangphu Herol Tokbi lapen Hindu Raksha Sena along maiphu Elvin Teron atum chelangpet pen karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Mousumi Teronpi atum aphan chom rongme mate sining alir keparapdun long pameji aphan pura kachikimo pon. News report Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Nelitum ladak Phuloni Model Hospital along pini la milur kekai nangkok aputhak ke lapu henlo. La non nelitum angjir, Rublin, Doctor Rublin Rongpipi lapen la cases klembangpi, Monjumi Teronpi, alanglitum aphan itum ningduk chepaklang, alanglitum apor pipin pen nelitum aphan, ing-ute kangbup alangtum rengsap lang bante achethe dolang puson nelitum aphan ansose Karbi akhei aphan angsong aphan pijir pon sita nelitum kopai kelang lo pen alangtum, ilitum apirthe pen nang-ute kangbup apotsi nelitum ta ningduk chepaklang. La Monjumi Teronpi lake arong Volongkom Aji, alanglipo ke Mongol Sing Teron, thanbang si khibom, lapen alanglipei abang ke Jonaki Lekthepi, alangli Ward Commissioner Volongkom Aji town along si khibom. Lasi la ningduk chepaklang si nelitum pini aning angsam Model Hospital along kendel kai lapen nelitum det kali dak, news, Digital Forum Phuloni aro lapen dak, medical Model Hospital along la, Singnar Saho lapen staff do-an, klembangphu bangpi lapen ke Phuloni cases zone lapen Phuloni KFS kadokave chingupet si bangso milur kekai. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong ke amethang a-ATM pinchongdet pusi APCC amaiphu Gaurav Gogoi pen lamthe arbok pon. Assam Pradesh Congress Committee amaiphu kimi dengdet pen nini apharman Karbi Anglong nangkahumri. Lasonsi pini Jakhong niphai phli lapen pho nini apharman Assam Pradesh Congress Committee, APCC, non hetjong akimi arpu kedengpon 18 Jorhat Lok Sabha MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong along nanghumrisi kechengsi Deithor ahavar along nangpale pen Congress asong atum aphan kekroi arat atum aphan chingki chethanpon. Lapen rat ahongjai along MP Gaurav Gogoi pen lamthe kejaipon ke Karbi Anglong along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke Karbi Anglong alongli pen danglok prekjam prekjam ason anta alangli a-ATM asonsi pinchongdetlo. Lapen kachingthur amoton kevan ta nelitum Congress aparty asorkar kedo ahutsi kevan. Jongponme Diphu Medical College and Hospital, ITI, pen danglok nelitum Congress asorkar dobom ahutsi kevan puta jaipo. Lapen pini Deithor ahavar pen pangchengsi Chokihola, Silonijan, Japralangso, Bokajan, Dillai lapen Karbi Anglong District Congress Committee asahem along an palesi Jakhong niphai 4 apharman ke kahumri dam pejut ponlo. Karbi আংলং ভ্ৰমণলৈ আহিছে। কাৰ্বি আংলংবাসীৰ প্ৰতি আপোনাৰ মেছেজ কি হ'ব? আমি জনাবলৈ বিচাৰোঁ এই দুদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰ যোগেদি যে অনাগত দিনত কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ মূল মূল সমস্যাৰ ওপৰত প্ৰদেশ কংগ্ৰেছে আমি বিশেষভাৱে গুৰুত্ব দিম। মই নিজে ব্যক্তিগতভাৱে মই ইয়াত গুৰুত্ব দিম। এই বাৰ্তা দিবলৈ আমি ইয়াত আহিছোঁ। ইয়াৰ পূৰ্বে কাৰ্বি আংলঙৰ মূল বিষয়বোৰ আমি দিছপুৰৰ ভিতৰত এটা বিশেষ সংবাদমেল যোগেদি ৰাইজৰ মাজত লৈ গৈছিলোঁ আৰু আজি আমি নিজে আহি দিছপুৰৰ পৰা আমাৰ প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ টীম দুইদিনীয়া এটা কাৰ্যসূচী লৈ আমি ইয়াত আহিছোঁ। ৰাইজে যিদৰে আমাক স্বাগতম জনাইছে, ৰাইজে গম পাই গৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত যদি আমাক চেঞ্জ লাগে, এটা বিকল্প লাগে, তেতিয়া কংগ্ৰেছে একমাত্ৰ এটা বিকল্প। সেই কথাখিনি আজি ৰাইজে ভালদৰে বুজি পাইছে। এইখিনিতে লখিমপুৰৰ এগৰাকী যুৱতী গুণগুণ চেতিয়া, উচ্ছেদৰ সময়ত দেখা পোৱা গ'ল তেওঁ যি খেতি কঠীয়াখিনি JCB চলাই দিলে। চলাই দিয়ে। তেওঁ যথেষ্ট দুখ প্ৰকাশ কৰিছে। এই বিষয়ে কি ক'ব চৰকাৰখনৰ বিষয়ে? চাওক, এয়া হ'ল অহংকাৰী ৰজাৰ চৰিত্ৰ। অহংকাৰী ৰজা প্ৰজাৰ লগত অন্যায় কৰে। ক্ষমতা হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া মূৰত সোমাই গৈছে আৰু এইবাবে তেওঁলোকে আৰু তেওঁলোকৰ প্ৰশাসনে অমানৱীয়ভাৱে আমাৰ অসমৰ ৰাইজক আজি অন্যায় কৰিছে, অত্যাচাৰ কৰিছে। যেতিয়া তেওঁলোকক মাটি লাগে, মামা মামীক যেতিয়া মাটি লাগে, আদানী আৰু আম্বানীক যেতিয়া মাটি লাগে, তেতিয়া তেওঁলোকে একো নেদেখে। তেতিয়া ছিক্স শ্বেডিউল দেখা নাপায়, তেতিয়া VGR দেখা নাপায়, তেতিয়া ৰিজাৰ্ভ মাটি দেখা নাপায়, তেতিয়া ট্ৰাইবেল মাটি দেখা নাপায়। তেওঁলোকৰ ওপৰত মামা মামী, আদানী আৰু আম্বানীৰ বাবে একো আইন তেওঁলোকে পালন নকৰে। এই গোটেইবোৰ উচ্ছেদ মাত্ৰ দুখীয়া মানুহৰ ওপৰত অমানৱীয়ভাৱে। আমি এই ক্ষেত্ৰত বাৰম্বাৰ আমি কৈছোঁ যে এইখন বৰ্তমান চৰকাৰ অহংকাৰী ৰজাৰ দৰে ৰাইজক অন্যায় কৰিছে আৰু এই অহংকাৰী ৰজাৰ ৰাজত্ব আগন্তুক দিনত কংগ্ৰেছে নাইকিয়া কৰিব। গৰুখুঁটি বিষয়টোত কিবা ক'ব নেকি? মাৰা থকা ষ্ট'ন কোৱাৰী কোৰ্টে বন্ধ কৰি দিয়াৰ পাছতেও, Monit atum kithi kejang pulote mantune apor ta chechinine. Monit kithi pulote arnisi apor, arnisi arnivet kithi along monit atum cherapdun un-e pu asar lamthe ahok mate achethe thakdun un-e. Inut doctor kacheman merak lapen YouTuber along nongnam kachethang klong abangpi pulote Ruplin Rongpipi mate Ruplin Diary henlo. Bonta pirthe pen avetanglo. Lasonsi Dongkamukam Police Station keparlo Ram Rongpi arong along kedamtang Jakhong niphai 3 arni kangsam arve lapen sining kangderchit apor ahut ahem along kedo inverter ahem arlo kepathe-angji aphan pura inverter ke-ot dam pen karlitang Ruplin Rongpipi abang rihing ame lapen sining ame kachepholok ajok kangsip ahir kangtangrak ajok adim along amat apran damjuilo. Bonta alangliphan rengji mene pu pen hospital mate se kelang asahem along an tame ponlo. Bonta reng un-edetsi ilitum kedo apirthe pen che-o ponjuilo. Ruplin Rongpipi mate Ruplin Diary ke alangli YouTuber ahin anat ta kacheparjan aning kehangpik pen pirthe anong kachethang klong abangpi lo. Alangli YouTuber chot kali, doctor anat avoreng anghoi kachepalongdun abangpi lo. Lasi lapuson abangpi ke Karbi ahamphang along kanahok thedung anpinlo pusi penang an havar arat atum chethan renti. Lasi karlitang Ruplin Diary mate Ruplin Rongpipi sining lir mate chom rongme kerapdun long pameji aphan Karbi Anglong News pen setame arnam ahirjume hangpi ponlo. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. La-anbong abangke Jorhat Medical Homeopathic pen he. Haro pensi kepass. Amat ladak pen ok November, 2 years back alam le. November achiklo malomsi la, mane hadak doctor kepass tang, kepass lo, hadak Jorhat Medical Homeopathic College pensi. Det pen lang join lo, Morigaon join, first joining lo. First joining lo 6 months ne, 7 months ne dolo dak. Det pen alang la Rokengdang ako nang transfer vangthulo. Vangthulo ladak pen 6, 7 ma 8 months bak ke, 8 months ne si la-an bak si dun nanglang bon. Tangte lalo, puthot dak penang an arat atum kemang do alangli koson pensi menmen amat bangso pirthe pensi petang duklo, dak social media along sitame kepaklang pon do la current shock do laso ahormu abang penang an ke Current shock abang ke kali he. Kali dei. Mane la inverter, mane ke join ni amatsi la. Ke join damji. Ke join damji amatsi ala alang ari he. Pu ihin bai mobile lo. Dolo. Klan lo kangting si. Mala kangting ahut mobile klan mala inverter plug theklongsi hum ahut ma ari along lagi lok lo. Amatsi pu tene mane jo. Damji. Lapu-an te.